Yn GIG Cymru, rydym yn falch o wneud gweithio hyblyg yn rhan arferol o sut ydym yn gweithio. Mae hyblygrwydd yn helpu ni ddod a'n hunain i'r gwaith, tra'n dal i fod yn bresennol ar gyfer y adegau hynny sy'n bwysig gartre. Mae'n caniatáu ni ofalu am eraill, heb golli golwg ar ein lles yn hunain. A phan fyddwn ni'n teimlo'n well, rydym ni'n gweithio'n well. Mae gweithio hyblyg yn cefnogi lles, yn lleihau gorflinder ac yn helpu ein pobl dalentog i aros a ffynnu. Mae'r rhan allweddol o adeiladu timau cryf, iach a gwydn. Mae gan bawb yr hawl i weithio'n hyblyg o ddiwrnod un. Ond sut y gallwn ei roi ar waith? Mae ein hadnoddau cadw yn cynnwys pecynnau cymorth gweithio hyblyg ar gyfer rheolwyr ac unigolion. Mae'r offer hyn yn eich helpu archwilio'r dewisiadau sydd ar gael, trwy nodi beth sy'n bwysig i chi, pa gydbwysedd sydd ei angen arnoch, a lle gallai ychydig mwy o le wneud gwahaniaeth. Maen nhw hefyd yn cefnogi sgyrsiau am ba fath o hyblygrwydd sy'n addas ar gyfer eich rôl a'ch tîm. Mae beth sy'n gweithio'n dda mewn un tîm gallu edrych yn wahanol iawn mewn un arall. Mae'r pecynnau cymorth yn eich arwen drwy alunio eich anghenion gyda'n anghenion eich rôl a gwasanaeth. Ac maen nhw'n eich helpu baratoi ar gyfer sgyrsiau adeiladol, oherwydd mae gweithio'n hyblyg bob amser yn dechrau gyda deilog agored ac onest. A newyddion da, rydyn ni eisoes yn gweld enghreifftiau gwych o weithio hyblyg ar draws GIG Cymru. Mae gweithio'n hyblyg yn golygu sgyrsiau, ymddiriediaeth, tosturi, empathi, a chydnabod nad yw dau fywyd yr un peth â'i gilydd. Mae hefyd yn ymwneud â phwysleisio beth sy'n fuddiol i chi, eich tîm a'r gwasanaeth. Nid oes angen yr holl atebion i ddechrau, dim ond y cam cynta. Felly, archwiliwch ar offer, darllenwch y canllawiau, siaradwch â'ch rheolwr, gwnewch gais. Mae cefnogi hyblygrwydd yn golygu cefnogi lles a chynnig cymorth i'ch gilydd i aros ac i ffynnu.